Kuta pamene timakhala tikuunika zinthu zosiyanasiyana. Mu sabata yatha tidakambirana ndithu nkhani, ndi nkhani yathu inafika ndithu, tidafika kuyamba kuyang'ana kunena kuti kodi utumiki umenewu ndi za sayansi zikuyima potani, zikumvana kapena zikutsutsana? Takhalani pomwepo. Ambuye Makuta, ndi mwina ndifikire nkhani yoti ndikulandireni kaye. Ndathokoza kwambiri. Ehe. Ndiyetu mukucheza kwathu sabata yatha tidakambapo nkhani pene pamene tidafika kunena kuti kodi sitidafika ku nkhani za sayansi. Ndiye mwina funso langa loyambirira litha kungokhala kuti kodi kumeneku ku utumiki wanu ku Headstone, mukamayang'ana sayansi mumayang'ana ndi diso lotani? Ndiyolondola kapena sayansi ili ndiyosokoneza? Zikomo kwambiri, funso lapamwamba kwambiri. Ine sindimafuna kubweretsa controversy pamene pali controversy kale, koma tibweretse solution pa controversy. Kapena ndinganene kuti chani, pamene pali kusagwirizana kapena kusamvana eti, ngati pali kusamvana, tisabweretsepo kusamvana kale, koma ndibweretse yankho pa kusamvanapo. Ineyo chimene ndinganene ndi choti sayansi sikuti ndi chinthu cholakwika ya, koma anthu anachipangisa kukhala cholakwika. Amene anachipangisa kukhala cholakwika ndi chani? Pali ena amene amapanga za sayansiwo. Mundimvetse kuti pali ena eti, si onse ya. Pali ena amene amapanga za sayansiwo amene amanena kuti Mlengi kulibe, koma mutati mwapeze ena amanena kuti alipo, asayansi omwewo. So sitingangonena kuti sayansi ndi yoyipa kapena kuti ikubweretsa controversy pa nkhani za Mulungu iyayi. Tinene kuti pali ena malinga ndi mmene iwo amakhulupirira amaona kuti Mlengi palibe kapena Mulungu palibe, komanso pali ena asayansi omwewo amanena kuti ayi, Mulungu alipo. So sitingangoweruza wonse kuti sayansi yonse kuti sayansi ndiyoyipa. Koma zitengera kuti inuyo munapeza ndani pa sayansiyo anayankhula zimenezo zoti Mulungu palibe, anali gawo lake liti? So kwa ineyo kutumiki kuno sindimanena kuti sayansi ndiyoyipa iyayi, chifukwa tikati tilowe mwakuya mu sayansimu tikapeza kuti no, kuti asayansiwo kuti akhalepo payenera kuti panali chiyambi pena pake, kapenanso zinthu zimene akuzigwiritsa ntchitozo kuti azigwiritse ntchito panali pena pake pamene zinthuzo zinayambira kuti zikhalepo. Ndi tibwerere kumeneko kuti nonso pano kuti zinthu zinapezeka bwanji kapena iwo anapezeka bwanji kuti mpaka azinena kuti Mlengi palibe pamenepo ponso pano. Ndiye mwina ndiyambire pamenepo. Kwa asayansi amene amakhulupirira kuti Mlengi kulibe, amanena kuti palibe umboni uliwonse woti Mlengiyo anakhalapo, alipo kapena adzakhalapo. Inuyo mwina mukamamva mauthenga ngati amenewa, mukamamva mawu ngati amenewa, mumamva bwanji? Komanso mumaona kuti mwina mukhoza zimenezi zimabwera chifukwa chani? Ndakhalapo ndi asayansi pokhala ine mtsogoleri wa utumiki. Sindimangothera kuti basi zalekeza apa. Ine ndimakhulupirira kuti palibe malire pa chilichonse chimene Mlengi anachikhazikitsa. Umakhala ndi malire ndiwe munthu malinga ndi mmene wathera, koma palibe malire. Utha kupita mwakumvesa kwako, kupita pamene ungathe kupita. Koma vuto choti anthu timazipasa malire chifukwa timadalira za anthu ena. Pamene munthu anathera, iwenso umafuna uthere pati? Pamene paja. Komano iwe utakhala kuti ukufuna kuti upitirire pamene paja, ukapeze zopyola pamene paja, nzotheka kuti utha kupitirira kukapeza zako zako. Ndiye kwa ineyo, pamene ena asayansiwo pamene amanenera kuti kulibe Mlengi, ndikhulupirira kuti kumakhala mathero akumvesa kwawo pa zimene amazichitazo kapena pa zimene akuzichitazo. Ukachisakaniza icho, kusakaniza icho, kusakaniza icho, kusakaniza icho, kuona kuti kwina kosopano zikukanika, Ndiye umanena kuti ayi, ukoko basi kulibe, ukoko kulibe, chifukwa kuti iwe wathera pamene paja. Koma utakhala kuti uli ndi kuthekera kuti uduse pamenepo, ukanenanso kuti aa, ukonso kuli zina. You see? So kulakwa ndikonena kuti palibepo chinthucho pamene chilipo. Tsono asayansiwa mwina amagwiritsa ntchito njira ngati zonena kuti amafuna kuti anene kuti. Kodi ngati Mulunguyo alipo, tikachita izi bwanji? Timati kuchita mwina ena pompo mwina pakhoza manenedwa pamalo kuti kwakuti munthu anaona Mulungu kapena anathandizika motere motere, kapena amapamabwera mawu ngati awa onena kuti kodi ngati Mulungu wa anthu, kaya opembedza milungu yosiyanasiyana, kuphatikizaponso amene amakupembedzani kapena ino amene amanena kuti kodi nchifukwa chani sitimawaona akupita ku chipatala chonsecho amati amachiza, samakachiza ku chipatala nkukaweruza chonse bwanji? Ndikhulupirira kuti chimenecho chimene chikhale chikuchoka pang'ono pang'ono. Pepani, sikuti sindimakhulupirira zipatala, ndimakhulupiriranso madokotala, komano vuto ndiloti ifeyo chidaliro chathu chonse tinachika pa zipatala, chidaliro chathu chonse, chikhulupiriro chathu chonse tinachika pa madokotala ndi chipatala. Pamene popo pamene ndimaona kuti panali vuto kwambiri, chifukwa choti vuto sa chipatalawo ya, vuto si madokotala kapena ndi manesi. Iwowo nawonso kuti mwaone amakhulupiriranso kuti Mulungu alipo. Mwanimva kuti umaona akupita ku chalichi, ena umaona ndithu akupita ku mizikiti, ena akupita kuti madokotala omwe ndi manesi omwe. Vuto ndiloti kumene kunayambira zipembedzoko ndi mmene zikuchitikira pano zasiyana. Nkhani ndiyoti padusa zaka, ndi pakudusa pa zaka mwapeza kuti mwina information ina imatayika kapena kachitidwe kena kamapeza kuti katayika. Nanga si amene anali ndi zinthuwo, amene amachita zinthuwo palibepo. Muona anachokachoka, anamwalira mwalira, anamwalira, ndena anangomwalira ndi zinthuzo osasiyaso china chilichonse. So obwera amasowa poyambira, ndi amangoti, "Ah, ndikuti zinali chonchi." Mazinthu kumangoyendera malingaliro. Sopano ndi ndikuona ngati kuti sopano kwachuluka kunali kuyendera malingaliro pa zinthu za Mulungu, zimene zapangisa anthu ena kumanena kuti Mulungu kulibe, chifukwa choti mphamvu yeniyeni imene Mlengi ali nayo pa munthu kuti izichitika si imene ikuchitika ya. Ndi zimene chizapangisa anthu ena kumanena kuti, ah, ndiye kuti mphamvu, ngati mphamvu palibe, mphamvu ili ku sayansi, ndiye kuti Mlengi palibe. Ah, zimene zija sikuti vuto ndi asayansi ya, vuto ndi anthu amene akunena kuti ndaza Mulungu, chifukwa akulephera kuonesa mphamvu kwa asayansiwo ya Mulunguyo. Okay, ndiye kubwera zimene zizino, ngati kwa inuyo kunena kuti zipatala tili nazo mu mzinda wa Blantyre, zipatala tili nazo mu mzinda wa Lilongwe, tili nazo mu mzinda wa Mzuzu, ndi pokhala Mlengi muli nayo mphamvu yochiritsa? Mwina likhale funso, muli nayo mphamvu Mphamvu yochiritsa? ilipo. Kodi ndikusikotheka kuti mina kukangopita ku Queens kuja kuwauza anthu kuti ayi, tiyeni basi tizipita ku nyumba akatisamalire mabanja awo ndi zina zotero, komanso mwina anthu amene akulowerera mwa asing'anga mukuti kwa lero tiyeni zodwala zisachitike, sikukosatheka kapena? Sindinganene kuti nkosatheka, eh? Chifukwa palibe chimene chimamukanika Mlengi. Koma ndiye tinene kuti tsopano ukatere choncho, Mlengi akatere choncho, ndoti afuna apindulepo chani? Chifukwa chilichonse amachipanga ndi cholinga, samangopanga zinthu mwachionesero kuti kapena kuti basi atchuke kapena basi ngati entertainment kuti anthu azibasi aziti, "Hey," azowombera m'manja. Ambuye akamachita chinthu, nthawi zonse amachita chinthu ndi cholinga. Cholinga chawo ambuyewo pa chinthu chimene akuchitacho, ndiye samayang'ana zoti ati chifukwa kuti anthu alipo ambiri kapena ena akumuchemerera kapena ena akumuwuza kuti, "Ah, tapangani chakuti, tapangani chakuti," kuti anthu aja kapena kuti akhulupirire ndi zija amanena kuti, "Ah, kuti tikukhulupirire ndiye panga chakuti," eh? Sono pamene paja pamene pamavuta, chifukwa kuti anthu amafuna kuti Mlengi uja azichita anthu aja mogwirizana ndi malingaliro awo anthu aja, pamene sizimakhala choncho. Ndiye funso lonena kuti, ah, kodi simungathe kungopita ku Queens ukangonena, ndiye kuti cholinga chake ndi chani kwenikweni? Chifukwa chilichonse umakhala pakhale cholinga, eh? Ndi izozo Mlengi atha kuchita, komano cholinga ndi chani? Akapanga zimenezo apindulapo chani? Muzaona kuti atha kuzapanga kwa anthu onse aja, onse ajaso basi mamutukwana akatuluka tuluka, onse aja basi umanyoza, "Ah, basi ife sitinafune kuti tituluke," kapena "Ife sitinamuuze." Basi mmazowa munthu amapanga zimenezo, ndiye Mlengi amayang'ananso zimenezo kuti kodi ndikamupangira munthu uyu andilemekeza, apindulapo chani pa chimene ndapangachi? So sikuti amangochita zinthu ngati mwa show kuti basi chifukwa kuti, ah, ndine Mlengi, ndine mphamvu zonse, nditha kungotere ndingotere. Ah, ndi response ya anthu ikhala yotani kapena anthu achitapo benefit chani? Chifukwa akakhala kuti akuchita ngati ndi inuyo, amafuna kuti inuyo patsogolo pake muziwe kuti ndiye amene wandichitira ichi. So sikuti amangochita zinthu mwa anthu wachisawawa kuti basi foti ndi kuchipatala cha Queens ndi basi ndingopita ndikapange zimenezo. Ayi, mukhulupirira kuti ngakhale m'mabuku zilimo, anthu amatha kunena kuti, "Ah, panga chakuti," yamana kuti, "Asi ndingapange chifukwa kuti mwanena." Iya. Ine ndimayendera chifuniro cha Atate. Ndiye chifuniro cha Atatecho nchimene chimayeneka chichitike. So ndizotheka kuti olo nthawi yomwe ino kungopita ku Queens kuja, tano onse tulukani, kungopita pena paliponse, ta basi, mwakuti zinthu kumatheka bwinobwino. Koma cholinga ndi chani? Okay, ndikuti nkhani imeneyi tiyike pini ndifuna ndetu kusogolo kuti tikambitsane za cholinga cha mlengi. Koma poti tidakakamba nkhani za sciences, pali makamaka, ndikabwera makamaka ku gulu la anthu lomwe limakhulupirira kuti Mulungu kulibe, limakonda kubwera ndi zinthu zonena kuti iyayi, ife tikanakonda kuti mwina Mulungu achite Mulunguyo atachita ichi ndi pamene tinganene kuti iyeyo aliko, chifukwa kupanda kuti kuchita ichi iyeyo kulibe. Kodi malingaliro a munthu mumawadziwa, komanso zomwe iye akukhala akuganiza nthawi ngati imene amene akamafunsa zinthu ngati zimenezi, ndi zotheka kuti Mulungu atha kupanga zimene zoti munthu akhulupirire, kapena kumakhala no basi kumusiya kuti khala ngati iwe ukufunika kachibalo kusogoloko? Monga mmene ndanenera muja kuti Mulungu samachita zinthu ngati mwa entertainment, eh? Kapena kuti achite please wina, asangalase wina ya amachita chinthu ndi zolinga zimene tikambirana pasogolo. Monga mmene ndanenera muja, ndi zotheka kuti mlengi atha kuchita china chilichonse kwa munthu wina aliyense, monga mmene asayansi mmene amanenera zoti Mulungu kulibe. Chifukwa chani? Chifukwa kuti asayansiwo amafuna kuti Mulunguyo achite mmene asayansiwo akufunira mwa nzeru zawo, pamene sizingakhale ndi mmene mlengi akufunira ya, kapena ndi mmene amachitira asayansi ena. Monga mmene ndanenera muja kuti pali ena, sikuti ndizo onse. Alipo ena amene amakhulupirira kuti mlengi alipo, Mulungu alipo, koma alipo ena amene kuti palibe. Zimatengera ndi iwowo. Koma ya. Zimatengera ndi mmene wakhulupirira komanso ndi mmene akuzionera zinthuzo. Ndi tikanena nkhani ya sayansi as general, kuti si onse amene ali asayansi amene amanena kuti Mulungu kulibe. Alipo ena amene kuti Mulungu alipo. Ndiye tinene mbali ya awa amanena kuti Mulungu kulibewa, eh? Nchifukwa chani amanena kuti Mulungu kulibe? Pamene pathera nzeru zawo. Ndi pamenepopo. Ndi pamenepopo. Okay, ndiye mwina munkupitirirabe pokamba nkhani yomweyi, kumenenso kumeneku tikamapanga makamaka mu maphunziro ambiri a sayansi, zimafika pamene timazanena kuti dzikoli silidalengedwe, ndi mwina munthu wachita kuchoka kwa nyani nkudzapezeka akuyenda chonchi. Mwinanso ndikhulupirira kuti mumapulogalamu ambuyo motena zatchulaponso zitsanzo zina za, Kwambiri, kuti ya mwina asayansi adapeza kuti kwina. Ndiye ndimafuna kudziwa kuti ngati pamenepa, kodi ndikotheka kuti pamene ndili pano mwina agogo anga nditafufuza pang'ono chakapezeka kuti ndi ena ake ndithu ankayenda ndi mendo 4 nakuwa napita kwina? Zimenezozo tizikambirane bwinobwino. Ngatinso yachikhulupiriro, zimene zonso ziliko, eh? Ndinapita ku India, pakati pa mtundu wa anthu ena amene amakhulupirira zina, amakhulupirira zoti munthu akafa amakhala china chake. Mwina nyerere, muona, kapena iyayi, amakhala kachinyama kena kake, eh? Ndiye umapeza kuti anthu kuti uphe chimene chicha amene kuti usaphe, mwina upha mchimwene wako wakuti wakuti anamwalira uja. Muona? Iyayi, chimene iyayi, ndi zimene zijano ndi zilipo ngakhale kuzikhulupiriro, eh? So tisakunena mbali ya sayansi yokha ya, ngakhale zikhulupiriro zomwezi za Mulunguzo kulinso zimene anthuso amaonesa kuti I think kumvesa kwawo kwalekezera pati pamenepa. So sitingatsutse kuti ayi, iwo ndoyipa kapena chani. Komano nkhani ngati ya sayansi, kuti akamanena kuti apapa Mulungu palibe, ndiye kuti iwowo athera pamene paja. Mwina ndinu mboni ku nkhani za sayansi, akafufuza fufuza, akafukufuku wawocha, ndi akaona kuti apapa talekezera apa, eh? Amakuwuza ni kuti kwinako kulibeko zinthu. Muona zono amakuwuza kuti kwinako kulibeko zinthu. Chifukwa chani? Iwo athera pati? Ndi chifukwa kuti athera pamene paja, ndiye kuti kwa iwowo akuona kuti palibenso wina angapitirire pamenepo. Ndiye kuti chifukwa kuti palibe wina angapitirire pamenepo, osangapitirira matuko, kulibeko chilichonse. Ndi pa nkhani ngati mwanena apa yakuti munthu, ena amanena kuti anachokera kunyani kapena anachokera kuchani, imeneyi amene angayilongosole bwino ndi Ambuye. Ndi Ambuyeyo ndi amene ali panoyo, eh? Amene ali panoyo, amene tikuyankhulana naye pano, amene akuyankhulani pano. Ifa ili ndi thupi limene akukhalamo, koma nonso pano mawuwo mkatimo ndi mmene muli mzimu mlengi amene akuyankhula zimenezo kuti. Tipeze yankho lenileni pa zonsezi ndi Ambuye atiuze kuti kodi ndizoonadi dziko linachita kuphulika, eh? Basi linangopanga pa chini china chake, kunalibe wina amene analilenga, kapena iye ayi, munthu anachokera kuti? Muona eti? Ndikupaseni chitsanzo chogwirika. Mbuzi imabereka mbuzi nzake, sichoncho? Munthu amabereka munthu nzake, galu amabereka galu nzake. Chilichonse chilengedwe chimazitulusa mmene chilili. Ndiye tikamati ena akamanena kuti munthu anachokera ku chinthu china chake, ndi tinena kuti aa, sono lero zikutheka bwanji kuti no mbuzi zingoberekabe mbuzi inzake? Sikusintha bwanji? Ngati pali kusinthatu kuti zonse zizadusa through evolution mukusintha, nchifukwa chani lero munthu sakusintha, akungoberekabe munthu nzake? Ndimesa tikuti tiziwe kuti sanalili munthu anachokera pachina chake, ndiye kuti mwina mwake kukanakhalabe kusintha kwa zinthu zikuti munthu basi ino wasandukaso, wakhalanso china chake, akubereka zinthu za mtundu wina wake, ndiye kanazo kuti kuti azifika apa ndiye anachokera pachina chake. Koma ayi, zaka zaka munthu ni munthu, nyani ndi nyani. Iwo amati mwina pakadutsa zaka mamiliyoni dziko lilipo, ndi zaka zimenezo zomwe zapangisa kuti zinthu zikhale zikusintha. Iwo mamiliyoni amene anapeza kuti? Iwo analali kuti? Amayeza Amayeza ndi chani? Katundu amene adapanga. Katundu anachokera kuti? Adamukonza kuti auyu tiziyezera zinthu. Pokonzapo anatenga kuti? Adazipeza ndithu pompano. Pamenepo. Ndi amayezera kuti adzikoli likakhala zaka makuti, ndi munthu chaka ichi anali akudusa mu stage imene. Kwa ineyo ndikuwuzeni pano pa chifundo, zomapereka zaka ku dziko kapena ku zinthu kuti chifukwa kuti apapa ndikuti chinthucho chinalipo zaka mwakuti, pamene munthuyo kunalibeko, kunalibenso ena, zimenezo ndimanena kuti ayi, tiyeni tizichitenga chinthu mmene chilili lero. Tisakambe za zinthu zaka 2000 zapitazo kapena 3000 zapitazo, zimene zimachitika kumene kwanaliko ndani? Muona pamenepo pamene pamabwerano ngati mtsutso. Tsopano anthu amafuna achitenge chinthu ichi achibwezere kutali kumene wina aliyense kunalibe kapenanso iwowo kunalibe. Chimene mungaziwe ndi chimene chikukuchitikirani lero, chimene mungathe kuchilongosola lerolo, zimene mukuzoona, zimene zikuchitikirani. Ndiye kuti tisalimbane nayo mbiri kuifufuza kuti kodi nanga mbiri ya zinthu ili bwanji? Mbiri imene mungathe kuifufuza pa nkhani ya zinthu, ndi zimene muli nazo umboni wake. Koma zinazo zimene mulibe umboni, chifukwa pali mbiri imene mutakufufuza mwina ya ma 1915, ma 1920, zoti umboni wake uliko, zithunzi zilipo, mukuona kuti mutha kuona kuti izizi apa ndi chonchi chonchi. Koma mbiri inayi yoti mwina zaka 3000 zapitazo, 2000 zapitazo, ine ndimaona kuti nkovuta kuti ikafufuzidwe, chifukwa amene akufufuza lero, amene akufufuza alipo lero, nthawi imeneyo kunalibeko, komanso kunalibe ma evidences kapena kuti maumboni, oyimira kumbuyo pa chimene akuchita. Ndiye chifukwa chake anthu amangofika pongonena kuti ndiye kuti chinali chonchi. Sopano malingaliro sopano, chifukwa chani chinthu chese chinali choncho? Ndi angoti apo kuti chinthu tikuchifuna kuti chikhalepo, ndi amangoti ndiye kuti chinali chonchi. Ndinene pano kuti zambiri zimene mukuzikhulupirira lero sizoona ya. Okay, nkhani kwambiri apa tikugona ku science. Ndiye kuti ku science zambiri zomwe tikukhulupirira ndi zaboza ku science. Zambiri zimene tikuzikhulupirira ngakhale ku science, munimva right, sizoona. Chifukwa kumene kuiwo adatilozerapo kunena kuti iyayi, kudali Masumerians amenewa adalemba ndithu ngakhale zonena kuti kumwambaku kuli nyenyezi zidayima motere motere, andiwo kuzayang'ananso zakalero nkuona kuti iyayi ndithu khangati anthu aja adakhoza. Kodi tu ndikuwuzeni pano, olemba mabuku, olo inuyo ngati muli writer olemba buku, mumatha kulemba buku mwa malingaliro, kupanga volume ndithu, Zinthuzo ngati zilipo koma palibepo. Owerenga ndikumawerenga kumalira misonzi, kupereka mayina, Kupereka malo basi, ndikumawerenga mmene muchikuona kuti ngati cheni cheni ndithu, koma ali malingaliro a munthu. So izi tinene moona kuti chifukwa kuti zadusa munyengo, Zadusa munyengo, zadusa mu nthawi zambirimbiri, tivomereze kuti maumboni pa zinthu zakalekale ngati zimenezo palibepo. Za zinyama zomwe zidalipo kalekale amapeza mafupa, zimenezo ndiye kuti si umboni mafupa? Kodi mukanena mafupawo? Akuti akumba mafupa apezeka, Amanena kuti amayeza mwina ndi machemicals ena chani kuti aziwe kuti chinalipo cha zaka zingati. Mukuona kuti chinalipo cha zaka zingati kapena iye ayi chakhalapo mochuluka bwanji. Mwakuyankhula kwanga ngati nkhani za Mulungu. Okay, koma molingananso ndi maphunziro amene Ndi maphunziro. Ndi zofufuzafufuza za kusayansi. Asayansi. Komando tibwere nkhani yambiri kwa nkhani ya Mulungu. Mwaniva? Nkhani ya Mulungu ndiyopambana kuposa sayansi. Mwaniva? Ndipo sayansi inayeneka kuti ituluke mu nkhani ya za Mulungu. Koma nkhani ndija ndanena, vuto ndiloti mphamvu ku nkhani ya za Mulungu anthu analibe. Ndi zinapereka mpata kwa asayansi, chifukwa iwo ndi amene ali ndi mphamvu yopanga zinthu zija kumaoneka. Atakupangirani chinthu apa ndikuoneka. Adachipangira ngati chimene chili. Bwino bwino ichi chikuoneka. Science. Ife kuoneka pamene tikuoneka. Inuyo muli ndi Mulungu eti? Mukuoneka kuti muli ndi Mulungu. Ndakuwuzani kuti chabwino, tionese chakocho chimene ukuti muli ndi Mulungucho, ife tikuonesa chathuchi. Muona kuti ndi chifukwa choti iwo amapanga zinthu maoneka, ndi anthu amaona ngati Mulungu palibepo. Koma ndimafuna ndikuwuzeni kuti Mulungu amachita zoposa izi. Mwaniva? Mulungu amachita zoposa zimenezi. Mulungu amachita zoposa zimene asayansi. Komano ndinanga tikachosa maumboni awo, tikachosa maumboni a Mulungu wotu kunena kuti ambiri zakalekale zimene akhala zakale kuti Mulungu wakuti adatanipo, zipezeka kuti yomwe titakhale nayo nkuoneka kuti mphamvu zonse zidakali nayo ndikuti ndi sayansi yofuwa. Ndikuti paliponse tikayang'ana kuti asayansi adatiuza kuti tikhoza kuphatikiza magalasi nkupanga ichi, zatheka, koma Mulungu sitikumuona mphamvu zake pena paliponse. Ndiye ncholinga cha restoration. Ndiyeno tibwereno kumenepo, tikubwera pamene palino gulu lambiri la anthu lomwe limanena kuti kodi Mulungu ameneyu mukuti Mulungu kuli, lomwe limanena kuti Mulungu kulibe, lomwe lakhulupirira kuti ya munthu adangochoka kwina kwake, kaya adachoka kuti, lidapatero. Ndiyeno munkubwezeretsa inuyo, pali ndondomeko zotani zomwe ngati mlengi Mulungu mukuchita, ngati Ambuye Overton mukuchita kuti anthu amenewo akhulupirire? Zikomo. Komanso mwina tiyambire pamene. Funso labwino kwambiri. Ichi mukuchiona apa chi screen ichi, kaya ndi mipando, mweniva, ndi kapena zovala zimene zikuvalidwa lero, sikuti tu zinali chonchi zimene zinayambidwa kupangidwazo ya, Amene amapanga TV kalelo, mutati mukachiyang'ane chi TV choyambirira chakale lero, museka, ndikutopa ndikuti chithabwa china chake mwina chachikulu chili apo oti anthu afuna kuchinyamulizana, manyamulizana angapo, chisiya pamene pacha. Koma chifukwa choti pakupita pa nthawi anayamba kumachichita improve chinthu chicha, mwaniva, eh? Kumachichita improve, kumachikongolesa, kumachipangisa kukhala chooneka bwino, kuchokera pa chinthu chichacho choyamba chija. Nde inenso ndikunena zimenezo lero kuti nkhani ya restoration pa nkhani za Mulungu sikuti ingangofikira basi chachikulu kuti bu lero iya. Ziyambikanso pang'ono pang'ono, pang'ono pang'ono, pang'ono pang'ono, bola ngati anthu ajali ndi chidwi komanso ndi kuchifuna chinthucho, chifukwa asayansiwa amabweresa zinthu izizi chifukwa choti anthu ajali ndi chidwi pa chinthu chicha, anthu ali ndi khama. Muzoti pa za Mulungu anthu alibe khama. Anthu za Mulungu amangozitenga makacho basi, kuti basi tingopanga, tizikapanga zinazo, pamene awawa akafuna kupanga chinthu chicha amayesesa kuti mpaka chitheke. Ndi khama limene asayansi ali nalo lipa zinthu zimene amapanga, likanakhala kuti aza Mulunguso ali ndi khama lotero kuti ifeyo mpaka tifuna Ambuye achite, mpaka Ambuye aonekere, mpaka anthu aone kuti Ambuye ndi awa, mwachikhulupiriro, osati motsutsa kapena mopanga zoti basi kuti motsutsana iya, Koma mwachikhulupiriro muzapeza kuti zinthu zikati zitheka. Koma za Mulungu anthu amazitenga ngati mwina mwake chinthu cha namba 3. Ataonera kuti namba 1, koma mkati mwawo mwakuza kuti namba 3 pali china chimene iwo amachikhazikisa kwambiri. Zinazi zimakhala zoti tikangothawirapo, tingopanga, tikayitapo nthawi. Za Mulungu anthu sazipasa mpata wokwanira. Chifukwa kuti sizipatsidwa mpata wokwanira ndi sizionesa mphamvu zake. Chimene umachipasa kwambiri mpatacho, umachipasa nthawi yochulukacho, ndi chimenecho chimaonesa mphamvu yake. Ndiye mwina tinene kuti mlengi akukanika kuchita m'miyoyo mwa anthu chifukwa choti anthu sakumpasa mpata. Etu, nkhani tu ndi imeneyotu. Zikukanika kuti anthu akhale ndi chogwirika pa nkhani za mlengi. Anthu ndi amene akutikwanisa mlengi, chifukwa kuti anthu alibe chidwi ndi khama pa zinthu za mlengi. Ndiye mlengi amamva bwanji andakaona kuti anthu alibe naye khama? Ndipo mwinanso ena akunena kuti akuluakulu, uyu palibe. Mlengi amamva bwanji? Nkhani yake ndime ndikuti pamene popo ndi pamene pali powawa kwa mlengi. Koma popeza the creator is sovereign. Mlengi ndi amachita zinthu mwa yekha, mwenye pa yekha, samadandaula, salimbana ndi anthu. Koma akangopeza munthu mmodzi, akangopeza chifundo phiri kuti amene walolera kuti, "Ambuye, chita naneni mmene mungathere, ndikufuna ineyo ukulu wanu uonekere mwa ine," ndiye kuti anthu aona kuchokera mwa chifundo. Sasamalaso zoti anthu ndi angati amene sakukhulupirira, anthu ndi angati, koma mphamvu zake azionesera mwa chifundoyo. Ndi papezeka ena umaona kuti ayi, ndizoona, pali mphamvu, pali mphamvu, pali mphamvu, kweza kuti gulu likhale kuchuluka. Poyambira ndi pati? Pamenepo. So amangofuna munthu mmodzi aoneseremo. Ndi chimodzimodzinso uku, Amafuna kuti akangopeza munthu wina amene ali ndi chidwi pa za sayansizo, amamphunzitsa ameneyo mpaka Yesu kuphunzitsa nzake mpaka zinthu machitika. So nkhani za Mulungu, mwamve, pano patinene muona chikusowekera ndi chani? Khama ndi chidwi, Kuchitenga chinthu chomwe serious. Anthu sakuzitenga zinthu mwa serious chifukwa mlengi kuti achite zinthu zake, mphamvu zake aonese, amafuna kudalire. Ndisangangochita zinthu mumuti, "Ah, basi, mphamvu zanga ndizi," kumachita zinthu pamene sakudalira. Mawa ukapanga zina ukuchitisa manyazi. Ndi pali anthu ambiri amene amanena kuti ine nkadakhulupirira pakadangokhala kunena kuti mwina tsiku lina lake kapena mlengi atangoonesa dzanja, mwina mkungoweva kapena kulankhula kuti dziko liziwe kuti ine ndilipo, kulankhula mwina kaya kumtambo uja, kulankhula, "Mulungu aliko, ndine pano." Zimenezizi mwina ndekuti Mulungu amalolera amene wapite basi. Ndikufunseni funso. Anthu amadalira kwambiri mtambo pa nkhani za mlengi. Kapena anthu akaita yankhula. Komabe tisathawe pa mtambopo, ngasi anthu amati kumwamba. Asinanga ndikome kumaoneka mwacha. Eya, tibwere pamenepo, tisathawepo. Ndikome kumaoneka. Pa nkhani za mlengi anthu amati kumwamba uku, kumtambo. Basi, amayang'ana kumene kucha. Ndiye mafuna ndikufunseni pano kuti kodi mitambo imene ili kucha icha imapangidwa ndi chani? Mutati muone, ndi fumbi, eh? Dust lochokera pansi, utsi, ufodya amene chamba, mafoja mitundu yosiyanasiyana, Zonse zonyasa zosiyanasiyana zimauluka kumapita kuti? Kumene kucha. Kukapanga mitambo chimene chikakhale choyera. Zimene somungandiuze komano kwambiri chomwe ndikuyang'ana ndichonena kuti iyeyo aoneke kudziko, kaya atayankhula kudzera mu nthaka, olo ngati mmene kalili kaphiri kamulanje kacha, Zikomo kwambiri. kutsegula ndithu kukamwa nkulankhula kuti Mulungu aliko, ndikukhulupirira kuti dziko tu pasi pangapezekenso mmodzi wotsutsa. Ndi bwanji inuyo mupangise zoti Mulungu ayankhule paphiri kuti Mulungu aliko, chifukwa kusowa mmodzi? Ndi inuyo takhala ndikhama, tipangise zoti Mulungu ayime paphiri amulanje. Kuti phiri lija litseguke ndithu kulankhula ngati masipika limene. Tatiyeni inu tsopano. Ndiye kuti chifunike ndi chani kuti zimene zikhale zikuchitika? Chimene pachimene pasowa ngati chifundo. Kuti atani chifundo kuti Chifundo, ayambe tsopano kukhala ndi chidwi pa zinthu za mlengi. Mwandimva ne? Pawekha, usadalirenso anthu yayi. Wekha uzoti, "Ah, kodi ineyo anthu akunena kuti mlengi palibe, kodi ine anthu akunena kuti Mulungu palibe, ndi ineyo bwanji pandekha ndifufuze pandekha kuti Ambuyeyo palibe kapena alipo?" Satengere za anthu ena kapena za mabuku ena. Mwamva eti? Iwe pawekha yamba lerolo, kaya uzingoyankhula mmene ungayankhulire. Palibe ati akuphunzitse kuti Mulungu ayankhule upange chakuti, samaphunzitsana. Mwamva eti? Payeneka pakhale njala mwa iwe tsopano. So njala ija imasonyeza kuti pali connection ndi ujayo. Mwamva eti? Pali chakuya chimene chikuyitanira ku chakuya chinzake. Ndi iwe chakuya chakocho ndi njala, chikuyitanira ku bwanayo kuti tsopano achite respond. Ndi zimene zija ndi zimene zimapangisa tsopano kuti mukamba kumva kuti, "Oh, pachitika chozizwa." Mwamva eti? Wina kuti abwerese screen iyi apa, iyamika apa, sichozizwa ya. Paoneka ndithu pamene zithunzi, anthu kumavina, simunena kuti chozizwa. Mukuona tsopano? Basi, komatu ni chinthu chapamwamba choti, ah, zikutheka bwanji, koma zikhala chozizwa. Koma pa nkhani za Mulungu, mwamva, ni zimene timene kuti zozizwa. Chifukwa chani? Zimene ena sakanatha kuzichita, sangathe kuzichita, ndi zimene zimachitika apa. So zimene zimavuta pa nkhani za Mulungu ndi consistency kapena continuity. Mwandimva eti? Anthu amaona ngati za Mulungu zingochitika lero basi zi, ndekuti zaka zaka osaonekera, osachitika. Mwamva? Pamene za sayansi, chifukwa anthu opasa ulemu, chifukwa zimaonekera pafupi pafupi, chimakhala chilipo. Wa sayansi akatiuza kunena kuti kuli gravity, kapu iyi ntayisiya, aliyense akudziwa chomwe chingachitike kwa kapu iyi. Komano tsopano zamatsenga ndi za Mulungu zikupezeka kuti lero kapu yayikidwa mmwamba chonchi nkusagwa, mawa tikauza kuti tiyikenso, Igwa. Amapezeka kuti zikukanika, komanso timati mwina mutayika bwanji, mutilole kuti tiunguze ngati pali mphamvu zina zomwe zagwira, mwina mwayika kujeni. Tsono zimenezi sizichitika. Ndi anthu amathamangira sona aziwanda, ayi, satana akupanga satana yetu. Anthu angopeza pothawirapo, anthu angopeza pothawira chifukwa kuti akulephera kuti alumikizane ndi Mlengi. Ndiye basi chicho samangompasira. Tinene pano kuti pali kumayankhulidwe muchichewa kuti fisi adakana chani? Nsasi. Zinazi satana mmangompaka chifukwa kuti olephera ndinuyo, ndi chifukwa kuti mwalephera mmangoti, "Ah, satana amene satana." Ndimaona ena achita zinthu zosakhala bwino, kwafunsa kuti mmapanga bwanja la, "Ah, ndi satana basi anangondilowa." Muona? So, "Ah, satana basi anangondilowa." Ah, basi chilichonse basi iweyo sumadziwa kuti chimene ndikuchita chicholakwika, basi satana chathu ngupezera pothawirapo basi, poperekerapo excuse. Ndiye ine ndinene pano kuti kulephera, mwandimva to? Chifukwa choti munthu akulephera ndi amapeza pothawira. Ndi kolonso tinene kuti anthu amene akunena kuti Mulungu kulibewa amakhala kuti alephera. Alephera amenewo. Kumpeza mwina kapena. Eya, ndi akulephera, alephera kumpeza chifukwa choti muyezo umene aliwo, ndi sangathe kupitirira pamenepo kuti akampeze. Mwandimva to? Pamene Mlengi ali, nde sikuti kapena kuti mmene ndikunena choncho ndi kuti basi ali kumwala kwina kwake, kapena iye ayi, ali pa pena pake poti basi ndiye tikampeze kumene koko. Ndinene pano, ngati inuyo muli munthu, muli ni miyendo, muli ni mutu, maso ndi mikono, ndi muoneka choncho chifukwa chani? Amene anakuberekani aliso ndi zimenezi. Anabereka ndani? Makolo athu. Mwandimva redi? Makolo athu ali ndi zimenezi. Ndiye amene anatipanga ifeyo kuti tikhale chonchi, ndisiye za nyama, ndisiye za zinazo, koma ndikutenga ngati ine munthu, amene anandipanga ine kuti amene ndiye kholo langa, ndiye kuti pomapanga kuti ndikhale ndi chala chonchi, ndiye kuti ali ndi chala. Mwandimva? Pomaoneka kuti ndioneke mmene ndilili, ndiye kuti Yesu ali chani? Ali choncho. Anangozipanga reproduce yekha. So vuto limene lilipo pano, kulephera. Nthawi zonse munthu akalephera amachulutsa ma excuse. Kucheza ndi Ambuye Overton Levison Makuta, akukambatu pamenepo zonena kuti kumanena kuti mwina Mulungu kulibe kumakhala kuti munthuyo wasaka kapena mwina ali ncholepheretsa. Ndiye tikhale tikuwunikatu kuti timve kunena kuti kodi cholepheretsacho chitakhala pati, komanso munthuyo atha kuchichotsa bwanji? Takhala pomwepo. Tikupitirizatu kucheza ndi Ambuye Overton Levison Makuta pamene tikukambirana nkhani imeneyi yonena kunena kuti kodi anthu amene mina sayansi imagwira ntchito zomanamizira kuti kapena kumanena kuti Mulungu kulibe. Ndiye tikucheza ndi Ambuye Makuta apa amene akulongosola kunena kuti poti Mlengi ali mwa iwowo, pa nkhani zimenezi akutipo chani. Ndiye mwati anthu amakhala ndi cholepheretsa. Ndiye tikufuna tione kuti kodi anthu, ndiye kuti anthu watu alipo ambiri amene mwina afika ponena kuti, "Ah, kodi munthu nkumalowera kuti?" Mwina pena nkumati, "Ah, tiuzanepo zoona, aliyense ali yekha yekha." Pa nthawi yomwe tili, tidzitino iwowa malingaliro awo akhale wotani? Komanso kodi Mlengi akuchitapo chani kuti awafikire? Chifukwa iwowo akufuna ndithu ataona kuwa, ataona mwina dzuwa kuti alankhule kuti adziwe kuti Mlengi alipo, kapena akusamala za iwo, kapena awathandiza bwanji. Ndikubwerera mbuyo pang'ono, ndiyamike azachipatala, manesi, madokotala ndi ena onse akugwira ntchito yabwino. Pa nthawi imene munthu alibe chidaliro kwenikweni pa Mlengi, iwo aja akunthandiza munthu uja, eh? So sitingangonena lero, monga ineyo sikuti ndingangonena pano kuti, "Ah, basi musamapite kuchipatala, musiye mankhwala, musamamwe, basi Mlengi wabwera." Ndipweteka anthu. Ndiyeneka ndatenga anthu aja pang'ono pang'ono, ndatenga anthu chifukwa kumene achokera ndi kutali kuti azidalira zinthu zija. Ndizitingakuti lero ndi lero kuti basi musamapite kuchipatala, basi musamamwe mankhwala, musamatani. Zimene ndikunena za kuchipatala za sciences, chifukwa ndanena kuti iwowo ali ndi kuthekerapo chipanga chinthu chija ndikuoneka. Mwandimva tete? Anthu ndikumaona ndithu. Ndi nkhani yakuti Ambuye tsopano afika, afuna apange zinthu zoposa za sayansizo kuti achose anthu tcheru kuja abwerese kwa iwowo. Ndisinguti zingoti lero ndi lero basi anthu aja angochoka kumene kuja kubwera kuno. Zaka zachuluka. Ndi Ambuyenso Mlengi amaziwa zimene zoti anthu awa ndikuabwererawa akhala mu chinthu ichi kwa zaka zambiri, so sikuti lero lero akangochoka ya ndende atenge pang'ono pang'ono. Ndi amabwera mwa munthu ngati munthu. Mwamvoti abwera ngati munthu pakati panu, cholinga choti chani? Ampangise munthu kuti ayambe kumaona kuti, aa, ndi mzanga tuyu, ali ngati ine, kuti zimene akuyankhula zinditha kusendera pafupi ndikumvesera kuti, ah, inde, apopo ndikugwirizana napo, koma apopo apo aya. Ah, chabwino, kwa lero, mawa, ah, iwo ikupeza kuti chinthu chachatani, chatambasuka bwinobwino. Ndino chimene vuto limene lilipo lerolo ndiloti ndanena kale kuti chidwi pankhani za Mulungu palibe. Chifukwa chani? Anthu ananena kuti Mulungu ndosaoneka, ndi anthu anangofika pongonena kuti apo ti Mulungu saoneka, ndiye tiziyamba kaye zooneka zikayi, zosaoneka zoti pangabe bwino. Mungona zoona, ndi chifukwa kuti Mulungu saoneka, anthu anapasidwa malingaliro oti Mulungu ndosaoneka, ndi chinthu chosaoneka chamachisiya kaye pambali ndikupanga kaye zoonekazo. Ndi zooneka ndi za sayansi izi, ndi pamene pacha sayansi anapezerapo mpata kuti, ah, somono anthu amafuna tu zinthu zooneka, ndi ifeyo tiyeni tipitirize zoonekazi, uyuyuyu anthu azimusiyabe pa namba 2. Muzatha kuona lerolo inuyo kuti anthu amasogoza zinthu zimene zili zooneka, za Mulunguzi ndi zimakhalabe pambuyo. Nkhani ndiyoti amene anayamba kunena za Mulungu, kutibweresera ifeyo za Mulungu, ndi amene analakwisa. Ndikupaseni chitsanzo za mabuku. Titenge ngati buku ngati Bible eti, limene anthu ambiri amalikhulupirira, eh? Anthu amanena kuti tipite tikafunsire kwa Mulungu, munyamuka, tipite tikafunsire kwa Mulungu. Anthu kumayenda akapita pakhomo pa munthu, kumpeza munthu wakhala pakhonde, mwina pamwala, da tabwera kuzafunsira, tikufuna tikamenye nkhondo kapena tifuna tikapange chakuti, tipite tisapite? Mukono zono ndi munthu uja akuwapasa yankho kuti apitani, chikachitika ndi chakuti chakuti. Ndi anthu akubwerera ndi yankho kuti, "Ah, Mulungu watiyankha." Wapereka yankho ndani? Mmesa ndi munthu amene ampezayo? Ndi Mulungu ni ndani amene wapereka yankho kwa anthu aja? Munthu uja. So zimene zija ngakhale m'mabuku zilimo zoti kunali aneneri amene anthu akafuna chithandizo kapena akafuna yankho amapita kwa ndani? Kwa iwowo. Ndi aneneri aja amayankha, amapasa anthu aja yankho kuti pitani mukapange chakuti, chinthu chakutheka ndendende. Muona tsopano zimene zija zinapita kuti? Ndi ngati aneneri anali milungu. Ah, ndikhulupira kuti pena pakenso m'Baibulo kunanena kuti ngati anatchula aneneri kuti ndi milungu chifukwa choti mlengi, mawu a Mlengi anabwera kwa iwo. Mwandimva kuti chifukwa choti mawu a Mlengi anabwera kwa iwo aja, ndiyo kukhala milungu. Ndi inuyo lero chikuvutani ndi chani kuti mukanene kuti munthu ndi Mulungu amene Mlengi ali mwa iye? Panavuta ndi apapa, anthu amene anabweresa ziphunzitso izi za nkhani za Mulungu ndi amene sanatithandize. Nkhani yonseyi ndi amene anabweresa izi, chifukwa kuti koyamba ndi kuyamba ananena kuti ndosaoneka. Mabuku analemba kuti ndosaoneka, pamene ndikale amaoneka. Amaoneka ndi Mlengi kapena Mulungu? Mulungu. Ndiye pakali panopo nditapita kwina kwake nkapeza kuti munthu ali akundipasa uthenga omwe akuti kapena mwina ndi wa Mulungu, ndimutenge kuti ndi Mulungu? Vuto limene lilipo, tibwerere kuja ndanena kuja kuti zinavuta. Panopa nkovuta kuti munene kuti uyuyu ni Mulungu, chifukwa choti zimene azikuwuzanizo mphamvu palibe, zingokhala zapakamwa. Koma zomwe atandiuzazo zitakhala kuti mphamvu zikuonetsa, matenda akuchira, ndikuona zinthu, ndinene kuti amene ndi Mulungu? Ehe, apopo ndi ngati zili choncho titha kunena kuti amene ni Mulungu. Mwandimva? Chifukwa chani? Mlengi osaonekayo, mzimuyo, ndi amene akuchita mwa iyeyo. So mlengi akangokhala muthupi la munthu, akangokhala muthupi la munthu, zinthu ndikumachitika, Mulungu ndi munthuyo, Mulungu ndi munthuyo. Ndikuti inu mukapita muzita ndikapeze thandizo, eh? Ndi munthu uja azikupasani mayankho, kumapita koma ali mlengi muthupi la munthu, ofesi imeneji. So ofesi ya mlengi ndi Mulungu. Ndekuti mwina tinene kuti anthu akaona kuti apa ndi pamene pakuchokera thandizo lathu, aphunzire kupalemekeza nkumati apa ndi Mulungu wathu. Nkhani tu achifundo imene ikuvuta lero ndi imeneyi, kusalemekeza pamene pakuchokera thandizo. Ngati mwadziwa kuti thandizo ndi apa ndipo mlengi akuchita pamenepo kuti ziyende, muyenereka kuti mulemekeze, chifukwa chinthu chimene sukuchilemekeza singakupindulire ngakhale chili chabwino bwanji. Ngati sukuchilemekeza, chooneka chopanda ntchito. Chinthu chimaoneka chabwino, cha ntchito kwa iweyo, ukamachilemekeza. So ngati chinthu chonse ukuchilemekeza, ngakhale chikhale chabwino, ngakhale chikhale chamaonekedwe otani, ngati kwa iwe chilibe ntchito, basi chilibenso phindu kwa iwe. No, ngati anthu adziwa kuti, oh, apapa ndi pamene pali Ambuye, mphamvu ili apa, mwakuchepa mwa muyezo wa mphamvu, so izikulabe. Mukamalemekeza, muona ndi chinthu chikukula. Mwana, inuyo machifundo muli apa, kapena ine ndili pano, ndinabadwa ineyo mwana ngati opatwa neti, sikuti ndinangobadwa chonchi ineya kukula kufika chonchi yani. Nali kakang'ono, anapirira nani, mwamva iti? Kupirira nani, kumandilera, kumatani, kumakula ndithu, kudusa process kusafika pamene ndili pano. Inunso munadusa motero. Akanakhala kuti no, anthu makolo sanapirire nanu, achifundo lero munganayamba ntchito ku Zodiak? Sizikanathekatu. Ndikukayika. Ndiye kuti za Mulunguso ndi chimozimozi, amayenereka anthu ndithu apirire ndi kulemekeza chinthucho kuti chinthucho chikule, achidyerere. Fa Ambuye amayamba pa chinthu chaching'ono, koma mukangoti ayi ayi, basi kuchiphera komweko, basi simupindula nachonso, komanso anthu sapindula. Lero akuntha kupindula nanu, olo ineyo Ambuye Overton ndikupindula lero ndi chifundo mukupanga program yanga chifukwa choti makolo anapirira nanu. Lero opindula tilipo ambiri. Ndipindule lero, ndithokoze lero, ndithokozenso banja la Aphiri limene linapangisa chifundo kuti akhale amene ali chifundo apa. Tikupindula ndife, muona? Ndi zimene zozo ndi zimene zineka tizichita ifeyo, tiziphunzira kulemekeza pa chimene Mulengi akuchita pa wina wake. So ngati simulemekeza, basi chilibe phindu. Ndiye lerolo ifeyo, ngati ineyo Ambuye Overton, ndikulemekeza Chifundo Phiri chifukwa akupanga program yanga iyi, anthu akudziwa ambiri. Ndikanangoti, ah, Chifundo osatheka, sapange program yanga chani, sindikanapindula, muona? Inu mukanadandaula ngati mukanapanga ndiyena, simukanadandaula. Chifundo ndi chifundo basi, alipo. So zimene zikuvuta pano ndichoti munthu sakutha kulemekeza pa chimene Mulengi akuchita. Komanso vuto si munthu yoya, mwaniva, eh? Anthu amene anabweresa zimene anthu akukhulupirirayo, amenewo ndi amene anampweteka munthu, chifukwa chimene munthu wachimva ndi kuchikhulupirira kwa nthawi yayitali chikangokhazikika mwa iye, achifundo, kuti mudzachichonse chinthu chimenechi mudzavutika nacho. Olo chinthu chili choyipa, munthu chamakakamirira ndithu kuti aya, chimenechi ni chimene tikuchiziwa, chimenechi chimene chikundipindulira, ngakhale muzoti chinthu choyipa chimpasa mavuto, upeza kuti munthu chakuchikakamira. Ifa chani? Munthu amene anampasa chinthucho anampasa kudzindikira kapena kuchidalira chinthu chomolakwika. So nkhani apapa ndioti anthu amene anatibweresera pa nkhani za Mulungu sanatithandize, chifukwa lero zipakanakhala kusiyana konseku, kugawanikana konseku pa nkhani za Mulungu. Sanatithandize anthu amenewo. Sitingablame anthu amene alipo lero akukhulupirira za Mulungu, koma amene anayambawo. Ndiyetu nkhani imene tikanena ya Mulunguyi, mwina tikungoyang'ana mmene tilili panopamo. Mwina ndifuna ndigwirizane nanu kunati tikayang'ana, mwina pali zipembedzo zambiri, zina za makolo, zina za zocho zili ndi mayina oti Mayina. Uyu dzina ndithu la munthu kuyambira first name ndi surname. Zina zongoti timakhulupirira azimu. Ndiyeno ngati nkhani zimenezi zoti azimu, za azimuzi zimene zimayenda bwanji mukamaziona ngati? Pa azimu paso tionepo kuti anthu aziti zimu, chinachitika ndi chani chimene maso anu alephera kuona? Mwamva? Chimene maso anu alephera kuona koma muganiza ngati chilipo, basi anthu amati ni mzimu. Chifukwa chani? Maso alephera kuona. Komano mutakhala ndi mphamvu, maso anu atakhala ndi mphamvu yopitirira pamenepo, ndi chinthu cha ndikuchiona, musimuzanena kuti ni mzimu, chifukwa chinthucho chikuoneka. Ndi maso anu awa au munthu awa aneneka akhale ndi mphamvu yopitirira pamene akuonapa kuti akaone zinazo. Ndikupaseni china chake apa, ndimafuna ndinene nthawi ichi. Ndinamvapo pena pake akunena kuti asayansi eti akunena kuti brain ya munthu, inuyo zonse zimene munthu akupangazi akungogwiritsa ntchito 1/9, 1/10, sorry, 1/10 eti, 1/10 ya brain yo. So no, 9 out of 10 yangokhala, sorry. Ndi pamene papa mafuna tionepo kuti 1/10 ya brain ndimene munthu akupanga ndege, ndimene mukuchokera sitima, ndimene mukuchokera ma TV, mu 1/10. Sono 9 ija yangokhala. Ndekuti munthu atangoti wangopitirira pang'ono, kangofika 2, kukangofika 2 out of 10, ndiye kuti no, pakhala zinthu zoti anthu azine kuti "Ii, ii, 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 ii." Bwanji pamenepo? So ngati zonsezi zikuchokera mu one tenth ya brain, maoniva, ndiye nanga mbali inayo ndi ndani? Mbali inayo ndiye mlengi, mbali inayo ndi mlengi. Ndiye kuti kungoti kuti ufike kuchipinda chimenecho chokuti ugunde mbali imeneyo, ndiye sopano upeze mlengi sopano. Ndiye tinene kuti, koma ngati asayansi kumayankhula zinthu ngati zimenezi kuti ayi, brain munthu akungogwiritsapo ntchito one tenth, tinene kuti amenewa adali kuti aona kapena zomwezi chamanena kuti nawonso limit yawo yachitika kuti sakuona zenizeni zikuchitika kubongo? Nkhani ndi limit. Sakuona kuti ubongo sochokera chiti? Nkhani ndi limit. Sono iwo akutenga ubongo kuyika pa 10 out of 10, mwanimva, malinga ndi mukudziwa kwawo. Nkhani ndi limit, ali ndi malire pakumvesa kwawo kapena pakafukufuku kwawo, pakuthekera kwawo, alekezera pati? Pamenepo. Ndi tikati ti munthu sopano akafika poti chifundo, chifukwa pamene pakuvuta ndi apa poti anthu tinafikanso poti poyambanso kunena kuti abasi, talekezera pati? Foti uyu wabwerera pamene pa, ndetu alesa ngubwerera pati? Pamenepa. Papezeke wina olimba mtima kuti, "Ah, ine bwanji ndiduse pamenepa, mwina ndi phazi limodzi kapena mapazi awiri, ndikaone chilukocho pamenepo." Ndi akusowa aliyense, kungoti wina apezeka alicho nyani kuti ayayaya, anthu ndomwe ndi amenenso anthu ambetso kunena kuti iya, sizingatheke, ah, sizingatheke. Ngati lero zikunenedwa lero kuti sizingatheke munthu kukhala Mulungu. Anthu akukamba zimenezo kumanena. Si. Anthu ambiri akumanena kuti iyayi, ndipo ena amene kumandi kumapeza president ngati, kodi iwe zikumatheka bwanji kumakhala ndi amene acha? Mwaona soma? Ndi osokoneza. Itu. Ndiye ndimafunano pamenepo, ndimafuna ndichosepo funso kwa anthu amene amakutsatirani, okukhulupirirani, ndino amene mumatengana, mumawaphunzitsa zotani makamaka zoti akhale bwanji ndi anthu amene asemphana nawo mudzikhulupiriro? Zikoma kwambiri. Ndingobwereranso pang'ono chifukwa ine kuti ndiyankhe ichi ndimapakenda bwera mbuyo pang'ono. Ah, tikabwera mbuku la limene amalitcha Bible, limene anthu amalidaliralo, panabwera, timawerenga zoti kunabwera, kunali Yeshua, eh? Kunali Yeshua. Yeshua. Yeshua amene Yeshua. mnyamata waku Yerusalemu. Wa ku Yerusalemu, Yeshua amene anali Mesiya. Mwanimva ere? Amene ena mwina poti chilankhulo chitavuta adapezeka kuti kuzamutchula kuti Jesus. Anangoti Jesus. Koma Chifukwa chilankhulo chinavuta. Koma Mesiya amene anabwera kwa Yuda Yeshua. Ndi Yeshua, si Tikafuna Jesus, kudula, ya. Yes. Yes, chimene umene ndi chilungamo. Tsopano ndimuoneso pano kuti anthu amene sakudziwa mbali imeneyi anangolekezerapo kuti wauze kuti ayi, ndi Yeshi kapena Yeshua. Dzinalo ndi ilili, osati Akuza kuti kusokoneza, mwanimva, usokoneza. Vuto ndi ndani? Vuto ndi iwowo, osati kapena iweya, chifukwa iwo analekezera pati? Poti alipo wina amene anawuza polekezera pati? Iwo atawauza momwe mwina munthu adawasiya kuti kwinako ukadziwa, ukapitiriza kudziwa, iwo adasiyira pomwe. Mwaona tsopano, nchimodzimodzi munthu ukaphunzira skulu, mwamve, kupita ku secondary school, mwina kupita ku university, basi, iwo aja amalekezera pamene pache. Ukachita graduate, amazoti kwina kuja uzikachita explore wekha. Muona tu kwina usikutinso asukulu azingokusatirabe. Iya, ibo malire paliponse kuti paliponse kumamenya, kumakumenya, kuziphunzira iwe. Aphunzitsa azingokusatirabe. Taziphunzira iwe. Iya, iwo akuchita empower. Kwina waphunzira kuwerenga. Akuchita equip. Waphunzira kuganiza. Kuganiza kwinako sopano ndi kwako sopano mukazitambasula. Tangokupasa poyambira. Masitu nchimodzimodzi pa nkhani za Mulungu. Mukuona tu, iwo aja anangopereka ano sopano kuti zinthu zineneko zikhale chonchi, kwinaku munthu azikapeza yekha pa nkhani za Mulungu, eh? So lero anthu akulephera kuti apite sopano dera lotatha kukapeza okha. Ulesi. Ulesi. Nkhani yakula ndi ulesi ija timanena ukuicha kuti munthu anangothera pati? Ndiye kuli kuti lero unene kuti ayi, dzina la Mesiya ndi Yeshua kapena Yeshi, ena akuza kuti ayi, iwe kusokoneza, sizi zimenezo yayi, sizi. Komano kuti apite okha akapeza kuti ndiziti, chifukwa dzina ilili lonena kuti Jesus, mwandimva tu, Jesus muchihebrew kulibeko. Kulibe. Kulibe. That is a fact. Apopo nde tinene muona mosabisaso ya. This is a European name, right? It is a European. European name. This is a European name. And not actually a name that actually existed before, koma it was created. It was created. Kuti lichite lifananeko ndili kuti poti anthu ena akanika kulankhula, lilime lawo ndi lolimba. Tiyeni tapangise kuti azitha kuyankhula. Monga mwina titapita kwina nkupezeka kuti makuta wavuta utchula. Zavuta. Ndi mwina muona kuti, ah, kodi awa awati atani? Atani ndi. Komabe munthu wodziwa akuyenera akafufuze lenilenilo kuti kodi lenilenilo likuti chani? Ndiliti ndi kumeneko ndi kumene anthu sakufuna kupita chifukwa cha ulesi. Nchifukwa ndanena kuti pa nkhani za Mulungu, nchifukwa chake asayansi amanena kuti Mulungu palibe, chifukwa kuti aza Mulungu ndi alesi. Aza Mulungu ndalesi, safuna kuti apange zinthu mofufuza mopitirira, eh? Ndimanena mu Chingereza amati the revelation of the Creator is always progressive, mwandimva, unlimited. Sungangoti, "Ah, basi foti basi Mulengi basi apa zathera pa." Fufuza, fufuza. Mulengi amalola zimenezo, umfufuze, umfufuze. You cannot even exhaust him. Olo mutamfufuza kuti bwanji, muzipitabe, koma simungamfikire kuti mumalize yayi. Iweyo ndi amene kuti ufike poti, "Ah, ndathera pano." Nzako atha kupitiraso pamenepo choncho. So anthu amene amanena kuti ya sizingatheke, sizingatheke pa nkhani za Mulungu, ine ndimaona kuti amenewo sakudziwa. Afika pamalire awo. Afika pamalire awo, sakudziwa ndipo ndalesi, mwandimva tu? Chifukwa za Mulungu ndizopitirira kwambiri. Ndiye mukazamva munthu akuti ayi ayi, wakuti akusokoneza, ndiye ndinene izi: Yeshua kapena Yesu atabwera kwa Ayuda, Mesiya, chinachitika ndi chani? Anthu ananena kuti ukusokoneza, mwene ukubweretsa zachilendo. Chifukwa chani? Iye uja anapitirira pa Mose. Sikuti ife anthu amafuna pamene panathera Mose onse azithera pati, mukuona? So ndipa chamabwera kuti ayiwe, Mose ananena ichi, bwanji iwe kusinena mosiyana ndi chimenechi? Ndi ananena kuti Mose ananena, koma ine ndikuti, mukuona? So munamva nthawi ya Mose akuti chakuti chakuti, koma ine ndikuti. What is that? Akuchita expound, mwandimva? Or revelation ija ikuchita progress, muona kuti? So samangokhala muzakalebe iyayi, chinthu choneke chizikula, chizipitirira. Ndiye Yeshuwa uja anabwera kuzapitiriza, kuzazikulisa zinthu zija kuti zifike no pamwezo okhwima, kuti anthu asankhala mabebe, ana iyayi, afike pa ma adults pa nkhani za Mulungu. Ndiye nkhani imakhala imene yoti amene anali ndi limited understanding pa vumbuluso limene lija amanena kuti ayi, asizingatheke. Fachani? Iwo athera pomwe pali. Ndere lonso ndi chimodzimodzi pa nkhani za Mulungu, anthu ali ndi limited understanding. Ndiye pamene anthu ali akusemphana, inu mwina anthu anu mmauza kuti fatu anthu kuti nkhani tu za chipembedzozi zimatha kufika atu pokwinya mashaka. Anthu amamenyana apotu, si anthu amaphana. Anthu amafika ponena kuti, ah, sono inu musazapondenso malo awo chifukwa Tapangidwapo ife zimene taneneredwapo zimene. Nde Kukumana naye amene tithana naye. Nde inuno zimenezi mumanena kuti mwina mmawauza anthu anu kuti azitenge bwanji? Chifukwa pano tikayang'ana muniso ndi anthu ambiri amene amakutsatirani. Kwambiri. Kuonena kuti titangonena kunena kuti ayi, mwina tinyamuke tikaumenyeni, kuliso kukumana ndi gulu. Nde inu zomwe mmawauza ngati pamenewa ndi zotani? Ndi zimene ndikunena pano, mwanenaso nkhani yabwino. Mwina anthu sadziwa, amangona ngati ah, basi munthu yaleke, komano kuli anthu uku woti amadaliraso pati pamenepa. Ndiye anthu awawa amene amatitsatira ndimawauza kuti they have to be patient, akhale oleza, mwandimva te? Chifukwa wina amene akuti "Eh, paja uchi akupanga kususa," chifukwa chani? Sakutha kupitirira pamenepo, mwamva? Ndiye mawa akazazindikira ndikusuntha pang'ono phazi pang'ono fika amati, "Ah, zinthu ziyakani ndizi." Muona kuti muzaona kuti akubwera ku zinthu zomwe zichama zisusa zichi. Chifukwa chani? Maso ake aseguka pang'ono, timati kuseguka komaso. Chifukwa chani? Wadusapo pamuyezo umene anali uja. Ndi ndimane ndimauza anthu kuti yayayaya, anthu muziyapirira, komanso anthu muzingowaonesa chikondi, chifukwa yemweyo akukutsutsayo mawa azabwera akachiona chinthu chicha taya. Soona nanga mukamutchinga kuti ayi basi iwe unanena zakuti, ayi basi unanyoza, iya, nanga Ambuye ndi amene amuonesa chinthucho, ndi inuyo mukatchinga Ambuye? Ndife timauza kuti muzikonda wina aliyense, komanso muzipirira ndi anthu. Chifukwa chake mwaona anthu muutumiki mwangamu ambiri anena zosiyanasiyana, zonyoza, zotani. Sikuti anthu anga sizimapwetekayi, zimawawa moti amafikanso kunena kuti, "Ambuye, aya, ife apa pandizadikwana," kuti iya, musatero. Omweyo mawa azakhulupirira, muone, omweyo mawa akazachimvesa azabwera. So nkhani imene ilipo apa ndikuti kwa anthu anga ndimawuza kuti iya, anthu a muzingoapirira, komanso muzingoakonda fa omweyo mawa. Ndikupaseni chitsanzo cha David m'Baibulo muja. Munali nimawerenga nkhani inake ya David, anthu ena amamuchitira, amamufunira zoyipa, manga muneneranso mwina kwa mfumu, "Ah, amene uja, amfumu akukunenani zakuti, bwanji mungothana naye, mungotani?" Samaza kuti amene uja mawa ndi amene azakhale mfumu yawo. Muona zoti amene uja mawa ndi amene ndi David atakhala mfumu, anthu aja zinavuta kuti, "Ah, ndi tikampeza bwanji?" Ndi zimene timachita zija. So guilty conscience imakupeza wekha munthu, ngakhale munthu uja umamunyoza uja, umamuyankhulira uja sanamve. Koma wekha umadziwa kuti, ah, komatu sindinachite chinthu chabwino. Sindili naye mabuku abwino. Sindinayi mabuku. Ndiye ukampeza bwanji, poti thandizo siku nthawi imeneyo ndi iyeyo? Sopano sungapezenso kwina kulikonse, thandizo ndi iyeyo. Ndiye upita bwanji? Monga mmene lili apatikana kuti thandizo la anthu kubwezeretsedwa amakuta. Ine Ambuye Overton Makuta. Ndiye anthu akunyozanso. Ndiye anthu akunyoza. Ndiye ineyo sindimadabwa kuti munthu amatha kulira, sala kudya, kupemphera, "Mbuye, mundionekere ine, mundiyankhe ine." Yankho kubwera ndikulikanaso. Zotheka zimene? Ah, sizimene zimene anthu amapita kuphiri. Mwamve, kusala kudya, kupemphera, kubwera yankho kuti, ah, yankho lijatu ndili, kupeza kuti munthu akuti, "Ayi, sizimenezo, sizimenezo." Munthu amafuna chani? Vuto la munthu akamapempha kwa Ambuye amakhala ndi cholinga kale mmalingaliro mwake kuti Ambuye akandipasa, akafuna kuti ndione kuti ndi Ambuye aoneke chonchi. Asabwere momwe akufunira iwowo. Kuti si Iya. Ambuye. Koma ndikufuna iwowo abwere ngati apa ndikufuna ine, ngati itakhale galimoto, ndikufuna galimoto lake likhale lakuti ndipatsa la Ambuye. Ndiye kuti ndi Mulungu wandipasa. Koma ngati sichoncho, limenelo sindilivomereza. Ah, ah, sindilivomereza. Satana. Iweyo popempha umanena kuti galimoto. Umanena kuti galimoto, ndi galimoto ija Ambuye alibweresa apapo. Tsopano vuto ndiloti anthu kusadziwa kuti kodi Mulungu ndi ndani. Fa akanadziwa kuti Mulungu ndi ndani, akanadziwa yankho likabwera. Koma chifukwa anthu sakudziwa kuti Mulungu ndi ndani, ndi yankho likabwera samadziwa kuti kodi yankho liwabweresa ndi ndani. Ngakhale nthawi ikuoneka kuti yatha, koma nkhani imeneyi yoti Mulungu ndi ndani ikuoneka kuti idzakhala yokoma kwambiri kuti tidzayikambirane, kuti mwina anthu adziwe chenicheni chomwe muli, komanso anthu athe kumvetsetsa, komanso cholinga chake cha Mulungu. Amenewa ndi nkhani ziwiri zomwe tazisiyiza mu programu imeneyi. Inu pamene mukuonera programu imeneyi, tadzangokhala pomwe sabata yamawa pamene tidzakhale tikuwunguza ndi kuona kuti Mulungu ndi ndani, nanga cholinga chake ku dziko, nanga kwa inu ndi chotani. Tsalani bwino. Munali ndi Chifundo D Phiri. Bye. Mmene ine ndi mkazi wanga Mercy tinakhala ndi mwana wathu woyamba, Chisomo, tinali okondwa kwambiri. Ndiona kuchedwa kuti tikhale ndi mwana wina. Nthawi yomweyi? Mercy ankafuna tidikire, koma basitu, patatha chaka anatenganso mimba ina. Oh. Sindinazindikire kuti thupi lake sitinalipase mpata kuti lipume. Patatha zaka 2.